Tapu pea mo e ʻafio ʻa e Laumālie Toputapu ʻi hotau lotolotonga. Tapu pea mo ʻEna ʻAfio, Kingi Tupou Ono, Kuini Nanasipauʻu. Tapu foki pea mo e Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukalala. Tapu atu pea mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu atu foki kia Huʻakavameiliku, Minisitā Ako, kae ʻumaʻā Toketā ʻAmelia ʻAfuhaʻamango Tuʻipulotu. Tapu atu ki he ʻEiki Palesiteni, Right Honourable Reverend Doctor Tēvita Koloaʻia Havea, kae ʻumaʻā ʻa e ongo tangataʻeiki Palesiteni mālōlō. Tapu pea mo e Sekelitali Lahi, Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola. Tapu mo e Palesiteni Ako, Faifekau Toketā Meleana Puloka. Kae pehē kia Faifekau Toketā Tēvita Palefau, mo e kau talēkita ʻo e ngaahi potungāue. Tapu e Faifekau Sea Vahefonua Haʻapai, Faifekau Simo Tevea, pea kia Faifekau Koloti Maʻu ʻo Vavaʻu Lahi mo haʻa faifekau. Tapu pea mo Mele Fisiʻilose Nau Longalei, Faifekau Viliami Tuʻakoi, Faifekau Toketā Sela Taufatofua Manu, Faifekau Tuʻipulotu Fīnau, Siosiʻana Palefau, mo e houʻeiki kolisi tutuku ʻo e ongo tamaiki, Taufaʻāhau mo Pilolevu. Tapu mo e Puleako, Faifekau Tēvita Tuliakiono Nau, pea kia Faifekau Kalisitiane Fonua mo e kau puleako mālōlō. Tapu mo e Tiuta Lahi, kau tiuta, matāpule lahi mo e kolisi lolotonga. Tapu pea mo e faʻē ʻa e Siasi, Mele Havea, mo e ngaahi faʻē. Kae pehē ki he mātuʻa tauhi fānau, mo kimoutolu hono kotoa pē ʻa e ngaahi ʻofaʻanga ʻo e kolisi ko e ongo tamaiki, Taufaʻāhau Pilolevu. ʻE kātoa ki Tauʻakipulu, Tapā, Kofe mo Afeaki. Tuku muʻa ke tala mo kāpui hē, kae ʻatā ke u fakamonū ʻa e koloa ʻo Haʻa Moheofo ʻi he ʻaho fakamanatu ʻa e taʻu 75, ko e Siupeli Taiāmoni ʻa e kolisi ʻa e ongo tamaiki, Taufaʻāhau Pilolevu, talu hono fokotuʻu ʻi he taʻu 1946. Tangataʻeiki Palesiteni, ʻoku tuʻutai hotau ʻaho, pea moʻoni pē Sekelitali Lahi heʻene malanga he uike kuo ʻosi. Ne omi ʻa e kau pālangi ʻo fakatokangaʻi ʻoku siʻi ʻa e mohe mo e mālōlō ʻa e kakai Tonga. Pea ʻoku nau mohe kinautolu he ngāue, pea toe mohe ia ʻi he lotu. Ko ia Palesiteni, tuku ke u lea pē, ʻe aʻu ki hoʻo malanga, kuo nau poto he fotu, he ngaluope. Ko ʻeku kaveinga ʻo e pongipongi ni, ko e tauhi kovinānite ʻofa ʻOtua ʻa e ʻUluaki Taufaʻāhau mo e ʻUluaki Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu. ʻOku mahino ʻi he hisitōlia ʻo Taufaʻāhau, ko e tokotaha naʻe poloʻi pē ʻe he ʻOtua ne teʻeki hā ke ne fakamāʻopoʻopo mo fakatahatahaʻi ʻa Tonga ni. Ko hono ngaahi huafa naʻe ʻaloʻi ʻi Niuʻui Tongoleleka, pea ui ko Ngininginiofolanga. Naʻa ne faingataʻaʻia lahi ai, pea ʻave ki he ʻotua muʻa ko Haehaetahi ʻi he ʻapi ko ʻAhau ʻi Tongoleleka pē, ke ne faitoʻo, pea sai ai, pea fekau ai ʻe Haehaetahi ke liliu ko Taufaʻāhau, ko ʻene moʻui mei he taufa pe ko e matangi ʻo e ʻapi ko ʻAhau. Naʻe tupu hake ai pē ʻa Taufaʻāhau ʻo mamahiʻi ʻa e ngaahi ʻotua motuʻa ʻo Tonga. Pea ne fanongo ʻi heʻene ʻeiki ko Tupoutoʻa, naʻe fakapoongi ʻa e Tuʻi Kanokupolu ko Tukuʻaho, ʻeiki ʻa Tupoutoʻa, ko ʻene feinga ke fakatahaʻi ʻa Tonga ki he Haʻa Tuʻi Kanokupolu. Naʻe feinga ʻene ʻeiki ko Tupoutoʻa Tuʻi Kanokupolu ʻi he taʻu ʻe valu ke ne fakatahaʻi ʻa Tonga ni. Ka naʻe ʻikai malava, pea ʻikai ha Tuʻi Kanokupolu ia mei he vahaʻa ʻo e 1820 ki he 1826. Ko e ngaahi taʻu ia ʻo e ngaahi feinga tau ʻa Tāufaʻāhau ke ne fakatahaʻi ʻa Haʻapai ni he tau ʻe ua ʻi Velata, ʻo ne ikuna pea ne Tuʻi Haʻapai leva ʻi he 1820. Pea toki fakapapauʻi ʻi he 1826, mo e toki tūʻuta mai ʻa Misa Tōmasi, Misa Hasione, mo e lotu Kalisitiane, ʻo kamata ia ʻia Ata mo Hihifo, kae faingataʻa pē. Pea tūʻuta mai ʻa Misa Tana mo Misa Viliami Kolosi he 1827, ʻo na fokotuʻu e lotu Kalisitiane ʻi Kolomotuʻa, ʻia Aleamotuʻa, ko e tehina ʻo Tukuʻaho, mo ʻUluakai, ko e tehina ʻo Tāufaʻāhau. Naʻe pōpoaki ʻa Aleamotuʻa ʻia ʻUluakai ke tala kia Tāufaʻāhau mo ʻUlukālala ki Vavaʻu ke na tali ʻa e lotu foʻou ni. Naʻe fai ai ʻe Tāufaʻāhau ʻa e meʻa mālie, ko ʻene tomuʻa siviʻi ʻa e lotu foʻou ʻi heʻene folau mai ki Tongatapu he 1827 mo e 1828, ʻo ne fakatokangaʻi ʻa e tōʻonga moʻui foʻou kuo hā ʻia Aleamotuʻa mo e kau lotu ʻi Nukuʻalofa ʻi he sia ko Veiongo. Ko ia naʻa ne kole ai ke ʻoange ha misinale ki Haʻapai ke akoʻi hono kakai ki he lea ʻa e tohi, ka ko ʻene ʻuhinga ki he Tohi Tapu kuo kamata akoʻi ia ʻi Tongatapu. Naʻe ʻave ai ʻa Pita Vī ko e fuatapu ʻa e ngāue ʻo e lotu foʻou ʻo faiako ʻi Haʻapai ʻi he lau ʻa e ʻalafapeti pea mo e ako laukonga. Naʻe siviʻi ʻe Tāufaʻāhau ʻa Pita Vī ʻi tahi hono ʻotua ko Tāufatahi, ʻo ne hokaʻi ʻa Tāufatahi, pea puli ai ʻene tao, pea fekau ai ʻa Pita Vī mo Paula Tapu ke na ukufi ʻa e tao, pea na toki ʻalu ange ki Haʻano. Pea fokifā ʻene taumafa kava, kuo tūʻuta atu ʻa e ongo tangata mo e tao ki Haʻano. Pea fakamoʻoniʻi ai ʻe Tāufaʻāhau, tā ʻoku moʻoni ʻa e ʻOtua ʻo e lotu foʻou, ʻo ne toki fakaʻauha ai e ngaahi ʻotua hīteni kotoa pē ʻi Haʻapai ni. Ka mou meaʻi, naʻe kei longo mo e loto ʻa e houʻeiki ʻo Haʻapai, ʻo nau fakakonahi ai ʻa Tāufaʻāhau. Pea ne ngali ke pekia ai ʻa Tāufaʻāhau. Kae mālie ne ʻi ai tonu ʻa Misa Viliami Cross, ʻo ne huʻi e vai faitoʻo muli ʻo sai ki ai ʻa e tama. ʻI he ʻaho 7 ʻo ʻAokosi, 1831, naʻe papitaiso ai ʻe Misa Tōmasi ʻa Tāufaʻāhau mo Kuini Lupepauʻu mo hono ʻalo ʻo e tama ʻe toko tolu, ko Sālote Pilolevu, Tēvita ʻUnga, pea mo e kiʻi tamasiʻi ko Siosaia. Naʻe ului mo toki talaloto kovinānite ai ʻa Tāufaʻāhau ʻo pehē: Kuo u tali ʻa Sīsū Kalaisi mo hoku fale, pea kuo u fakamālō ki ʻIngilani ʻi hono fakafou mai ai ʻe he ʻOtua ʻa e folofola moʻui ʻoku lea ʻi he Tohi Tapu. ʻOku ou uki atu ai ʻa hoku kakai kotoa ke tau foaki ʻetau moʻui maʻa e ʻOtua. Naʻe toe liliu ai ʻa e huafa Tāufaʻāhau ʻo tuʻu ʻi he tohi papitaiso ʻa Misa Tōmasi ko Siaosi Tāufaʻāhau ko e Tuʻi ʻo Lifuka. Siaosi ki he George the Third ʻo Pilitānia, ke fakaʻilonga ʻaki ʻa e lotu foʻou mei Pilitānia, pea ko Sālote, Queen Charlotte ʻo Pilitānia. Ko e kovinānite naʻe fakahoko ʻe Siaosi Tāufaʻāhau ko e Tuʻi Haʻapai, naʻe toki ʻāsili vave mo matangi mālie ai ʻene fakatahaʻi hotau fonua ni. Pea folau ai ki Vavaʻu mo ʻene kau toʻa Haʻapai ʻo fakatahaʻi ʻa Vavaʻu, he ko hono kāinga ofi foki ʻa ʻUlukālala. Pea ne malanga ai ʻa ʻAisea vahe 4 veesi 6: ʻOku ʻauha hoku kakai, ko e masiva ʻilo. Pea tō e ʻofa ʻi ʻUtui ʻi he 1834, pea ko ʻene tuku fonua ʻi Pouono ʻi he 1839. Ko e toe kovinānite ia ʻa Tupou ʻUluaki, pea mo Sihova mo kinautolu ʻa ia ʻe muimui hono takafalu ki he taloni ʻo Tonga, ʻi he moto, ko e ʻOtua mo Tonga, ko hota tofiʻa. Naʻa ne fokotuʻu ai ʻa e lao ʻo Vavaʻu ʻi hono tokonia ʻe he kau misinale he taʻu tatau pē. Pea ne loto ʻa e houʻeiki ʻo Tongatapu ke ne fetongi ʻa Aleamotuʻa Tupou he Tuʻi Kanokupolu ʻi he 1845. Ko Kingi Siaosi Tupou ʻUluaki ʻo ne foaki ʻa e tauʻatāina ʻi he 1862. Pea fokotuʻu ʻa e Kolisi ko Tupou ʻi he 1866. Pea foaki ʻa e Konisitūtone ʻi he 1875, ʻo tau hoko ai ko e puleʻanga fakatuʻi fakakonisitūtone. Naʻa ne fokotuʻu ʻa e Kolisi Tonga ʻi he 1882, pea hoko mo e faingataʻa ʻi he lotu ʻi he 1885, pea ne hala ʻo pekia he 1893. Pea hoko hake ʻa Tupou Ua ʻo ne tuʻi ʻi he 1893 ki he 1918. Pea hoko hake ʻa Kuini Sālote ko e Tuʻi Kanokupolu he 1918, ʻo ne fokotuʻu ʻa e Kolisi Fakafaiako he 1944. ʻI he 1946, naʻe kamata ai ʻa e Kolisi Fefine ʻi Haʻapai ni. Pea ʻomi ai ʻa Nūnia Faletau Tuʻihalamaka ko e ʻuluaki tiuta pule. Pea tau mai mo e tiuta papālangi ko Misi Knight ʻo puleako, mo Misi Tall ʻo faiako, mo Kolotina Helu mo e kau faiako. ʻI he 1948, ne fakahuafa ai ʻe Laʻā Kuounga Fonua, Kuini Sālote Tupou Tolu, ʻa e kolisi ni ko Pilolevu, ʻi he ʻaho 30 Sepitema 1948. ʻOku ʻikai mangalo ʻa e ʻaho ko ia ʻia Mele Fisiʻilose Nau Longalei mo e ʻuluaki toʻu ako. He naʻa ne hāʻele lalo pē mei Tauʻakipulu ki ʻapiako, kae tuʻu pē fānau ako mei he matapā hūʻanga ʻe ʻOtu ʻEua ʻo aʻu mai ki he fale nofoʻanga ʻo e puleako. Naʻe toki fokotuʻu ʻa e Kolisi Tangata ʻi he 1955 ʻi Pētani, ʻo toki fakahuafa ai ko e Kolisi Taufaʻāhau he 1957. Ka naʻe kamata ʻe he kau tiuta pule ko Senituli Koloi, Sione Pauli ʻAlofi, Sekona Taungākau, Sione Kami, Tēvita Vea, Siale Vaka, ʻAlo Fakahua, ʻo fai mai. Pea toki fakatahaʻi kimui ʻa e ongo kolisi, ko e Kolisi Taufaʻāhau Pilolevu, lolotonga ʻa e puleako heni ʻa Faifekau Penisimani Tavalofonua, Kalisitiane Fonua, Siosaia Pele, ʻo hokohoko mai ki he tuʻunga māʻolunga kuo tau ʻi ai ʻi he ʻaho ni. Ka ko e niʻihi e kau tangata lavameʻa ʻa e Kolisi Taufaʻāhau, ko Toketā Molitika Tiueti Tamanika, ʻAkilisi Pōhiva, Mesui Saafi, mo Faifekau Toketā Kalapoli Paongo, Faifekau Tuʻipulotu Fīnau, Faifekau Katalina Lutui, pea mo e tokolahi. ʻI he malangaʻi ʻe Faifekau Toketā Sione ʻAmanaki Havea ʻa e taʻu siupeli koula, pea mo e manatu melie ʻa e ʻuluaki kapiteni māmāloa Loumaile ʻo e kolisi, ko Lavenia Havea Molitika. Ne tō folofola ʻa Kuini Sālote ʻo ne fakahuafa ʻa e ʻapiako ko e Kolisi Pilolevu. Ko e huafa ia ʻo e ʻalo ʻo e Tuʻi Tupou ʻUluaki, ko Sālote Mafileʻo Pilolevu. Ko e pilo, ko e lea fakafisi, ʻuhinga ko e ipu, pea ko e levu, ko e ʻuhinga ko e lahi. Ko hono ʻuhinga leva ʻo e Pilolevu ko e ipu lahi. Naʻa ne folofola, Fānau, ko hoʻomou ʻi heni ke takitaha fakafonu ʻene ipu, he ko kimoutolu ko e ngaahi ipu ʻa e ʻEiki. ʻOku fiemaʻu ke fonu hoʻomou ngaahi ipu ʻi he meʻa fakasino, fakaʻatamai, mo e meʻa tēpū, ʻa e meʻa fakalaumālie. Ko ia, ʻoku ou tānaki atu au he ʻaho ni. Ko e fakafonu hoʻomou ipu, ke fonu mahuohua he ngaahi kelesi ʻofa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea mou pehē ʻi homou loto, ʻOku ʻi ai ʻa e ʻOtua. Kuo tokolahi hotau fonua ni ʻa e kau ako ʻoku tui ʻOtua pē ʻaki honau ʻatamai pē. Pea kuo nau fehiʻa hono ngāueʻaki ʻa e lotu ke fakalotuʻi ʻa e moʻui fakasōsiale, fakapolitikale, mo fakakomēsiale. Kau ako ʻo e ongo tamaiki, Tāufaʻāhau Pilolevu, mou fakafoʻou kovinānite moutolu ʻi he ʻaho ni, ʻo mou tali ʻi homou loto mo homou ʻatamai ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua, ʻo mou vilitaki ki he mā mo e maama moʻonia, ko Sīsū Kalaisi, ka mou taau ai mo e hingoa mo e ongo huafa ʻeiki ko Tāufaʻāhau Pilolevu. He ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ako ia ʻi Tonga ni ʻe tatau mo e ongo tamaiki, Tāufaʻāhau Pilolevu. ʻOku ou talamonū atu ki he puleako mo e tokoni, ki he ongo tiuta lahi mo e tangataʻeiki faifekau, pea mo e kau faiako, ki he matāpule lahi mo e kau matāpule, pea ki he kapiteni ʻo e kolisi, ʻo aʻu ki he tuʻukimui ʻi he taʻu fakakoloa kuo tau aʻusia. ʻOfa ke hoko e kātoanga ʻo e taʻu siupeli taiāmoni ke tau manatua fuoloa, pea ka haʻu ha kakai ʻo ngāue mo ha fānau ako ʻo ako he ʻapiako ni, pea nau fakamoʻoniʻi naʻe ʻi ai e kau maʻata mo e kau mateaki naʻa nau tuʻu he malele mo ʻenau loto tō, pea naʻa mou tauhi kovinānite ai hangē ko e ongo tamaiki ko Tāufaʻāhau Pilolevu. ʻO mou fakamonūʻia ʻa e ʻapiako ni ʻaki hoʻomou lilingi homou kotoa, ko e koloa fufū maʻa Tonga mo e kahaʻu. Kuo ngata e kiʻi lea ni, kae ʻikai ngata e ʻofa. ʻOfa atu. ʻUluaki pē ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻUluamatatoa. Mālō e folau lelei ke fakalangilangiʻi e kātoanga ko eni ʻa e fonua pea mo e lotu. Pea mālō e koloa kuo tō. ʻIkai te mau fiu ke tali e monūʻia e ngaahi koloa ʻoku tō mai mei feituʻu na. Tautautefito pē ko hono toutou fakahinohino mai mo fakatonutonu e hisitōlia ʻo e fonua pea mo e lotu, pea ʻoku kau ai e ako Tāufaʻāhau Pilolevu he ʻaho ni. Mau talamonū atu taʻahine, fakamonūʻia mei langi. Koloa ʻoku ʻiate koe ke pukepuke ai e ako pea mo e lotu pea mo e fonua. Maʻimoa, fakatuputupulangi pē ia mei muʻa. Pea mau fakafetaʻi pē ʻoku kei ʻi ai, kei ʻi ai ʻi he loto fale. Ha niʻihi ʻe muiaki e ngaahi vīsone naʻe fai ʻe he Kaimelio ʻo e ako pea mo e lotu, Siaosi Tupou ʻUluaki. ʻIkai ke u toe lau hisitōlia, ʻoku maau ange hisitōlia kuo ke meaʻi. Pea toe kiʻi nounou ange ai pea mo ʻetau malanga.